To the eye. Salut à tous, c'est Mademoiselle Chou. Pour ceux qui me découvrent, il y aura le lien de ma chaîne dans la description. Aujourd'hui, ça va être une ouverture d'un vendeur Climate, un vendeur Amazon. Donc la chaise est montée, comme vous pouvez le voir. Je vous la conseille si vous avez un petit budget, elle est au prix de 29,99 et je la recommande principalement pour les enfants et pour les adolescents. Bye bye!